Pisan lah tau ikhlas wis selamat. Dewe ulama-ulama kowe ning donya swidak tahun kok tau ikhlas pisan tok wis cukup. Tapi yo angel ra karuan. Sukses ya Ji untuk interviewnya nanti. Pak, Haji diterima kerja Pak. Pak, Haji lulus Pak. Beda masa, satu rasa. Sukun spesial baru. Mulane Nabi Ibrahim diarani Abdul Anbiya mergo dekne iku urip mau cita-citane sitok wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibi. Ibrahim adalah orang sing sukses dadekno kalimah thayyibah fi aqibi ing dalam anak turun. Dadi Ro Ismail playon iki sing terusno tauhidku, Ro Ishak playon. Ora kaya kowe, wae sing terusno pabrik. Sesuai ora anak playon iki sing terusno goblok kuwi. Bareng anak goblok tenan pinter jombe kok persis. Dadi wong yo mikir, dadi kabeh donya rontatane nggo sujud. Lan ya Tuhan nafsul mut aina irji ila rabbika radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi. Dan ciri utama ubudiyah itu adalah nopo sujud. Mulane pertama surat Quran turun wasjud. Lah sampeyan nak takok carane sujud piye Gus? Karena tadi gampang saja, caranya sujud gampang saja. Sujud itu udah harus pas sholat seperti itu. Hati kita juga harus sujud. Otak kita juga harus sujud. Caranya adalah kita tahu semua yang ada di dunia ini hanya barang-barang sing gharur. Gharur itu banyak nipunya. Itu tadi. Misalnya saya mengatakan uang itu penting. Sebetulnya itu kalau kalimat ini kan batal. Misalnya saya uang ini penting karena bisa melakukan apa saja. Dengan uang misalnya bisa dapat cewek cantik. Tapi misalnya faktanya punya uang banyak tapi ra ono wong ayu. Dengan uang saya bisa makan apa saja. Misalnya kamu punya uang miliaran tapi Allah tidak bikin beras, tidak bikin sate, tidak bikin apa. Berarti sebenarnya kalimat yang benar kan? Saya suka uang karena demi dapat perempuan cantik, misalnya. Ternyata perempuan cantik ini ditari sama uang nggak mau. Nah, aku mesti gelem cek di lapangan. Banyak perempuan cantik yang kadung seneng rohin, bocah kowe ra gelem. Sebetulnya kalimatnya Bani Adam banyak yang batil, cuma pendukungnya akeh. Mergo padha batile ngono. Paham? Dengan uang bisa mendapat apa saja, ya buktikan. Orang yang uangnya triliunan, apa bisa mendapat orang cantik tertentu? Mesti bisa apa enggak? Enggak, yang solehah enggak mau. Paham ya? Tapi cek kan dicek. Enggak mesti kan? Cuma kalimat mesti itu digunakan seluruh dunia. Nah, di duit bisa apa saja. Kata apa saja itu coba. Apa terus dia bisa ke langit? Apa dia bisa mendapat perempuan sekenanya, semampunya? Semaunya enggak juga. Tapi kalimat ini dibenarkan. Makanya uang rata-rata walawit tabal haqqu ahwa'ahum la fasadati samawati wal ardu wa man fihi. Dunia rusak mergo kalimat batil didukung masif. Mestinya udah jajal misalnya. Wah, nah, saya punya uang banyak bisa apa saja. Terus gue setruk iso tetep duitmu akeh. Dapat perempuan cantik tapi terus gue bar kecelakaan. Terus impoten apa yo? Berarti yang benar kan kalimatnya gini. Punya uang apa saja, punya uang banyak, sehat, perempuannya mau, enggak sakit, enggak gempa, enggak ada musibah. Itu kalimat yang benar, tapi kalimat itu enggak kepake gitu. Padahal kalau kalimat itu konstruksinya dipakai gitu semua, oh nak ngono karek apa ra iso nak manusa. Kan gitu kan lumayan gelem. Kowe tak ajari waras kok ora bingung. Lah iya kalau kalimat itu utuh, pasti orang kembali pada Allah Subhanahu wa taala. Tak warai yo kan yo di duwe akeh ya terus yo. Wedokane ya gelem pas ape kelon ra ono gempa, sehat. Sing wedok ya pas sapian, apa nek? Gak ono anak rangis. Gak ono cecek ceblok. Sare pekelon cecek ceblok ya ra sido gitu. Sebetulnya kalimatnya itu banyak. Lo coba. Misalnya kowe di bojo ayu pekelon terus diceritani Jawa ini umurnya tinggal berapa? Apa tenggelam? Wah, ora sido. Kalau sering dimarani ngomong sing pesimis. Kok jare Jawa pe tenggelam. Lah kok jadi Jawa. Nak tenggelam yo piye, nek ora yo piye. Aja ora tenggelam yo tetep mati, aneh wae. Ora ditauhid tak kok. Tak iman nang tak syahadat nang tak kok. Memangnya arah tenggelam terus kowe gak mati. Rungono ya. Kalau orang mau pakai bahasa yang benar, di duwe akeh iku kepenak. Nak ono oksigen, nak donya gak gempa.
Nah Indonesia gak chaos. Misalnya duitmu akeh di Jakarta terus Indonesia chaos sampai begopo. Kerusuhan kayak kerusuhan lagi. Berarti nak ngomong gitu. Uang banyak terus ya keadaan apa? Aman. Siap gempa, oksigen tersedia, kebutuhan pangan. Wah itu sing iso Allah tok alhamdulillah. Jadi eling-eling ya. Jadi kalau suwun sangat tauhid itu dilatih terus. Makanya Allah nak ngelingno manusa iku. Kowe ndek kuping sing mbok krungu iku kok sapa? Kowe duwe mripat sing mbok delok iku kok sampai Allah ngelingkan satu persatu. Ailahum ma'allah, apa ada Tuhan yang berperan? Aman khalaqas samawati wal ardo, siapa sih yang menyediakan langit dan coba misalnya uang banyak, terus bumi dijupuk oleh pangeran. Fa idza hiya tamut, terus bumi mengalami likuifaksi kaya ning gone iki. Sulawesi mau apa? Dan Allah mengingatkan terus. Aamintum man fis sama ayyakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamut. Jadi dari awal bumi didesain Allah memang bisa likuifaksi. Wong bumi itu sifat Allah wal ardi dzatis sadq. Bumi itu potensinya memang pecah. Zatun itu sifat pokok. Jadi dalam bahasa Arab zat itu maknanya sifat pokok. Wal ardi dzatis sadq. Bumi itu sifat dasarnya memang bisa pecah. Terus Allah ngintikan ayyak sifat bikumul ardo fa idza hiya tamur. Potensi bumi memang melumet. Tamur maknanya melumet. Cuma Allah nyontokno pira-pira ning Sulawesi tok. Contohnya sak Jawa ora tuntas. Wis pilpres. Coba, jadi Allah ingatkan, apa kamu merasa aman saja di bumi ini? Bumi ini potensi tamur loh, Jong. Allah ingatkan, ayyak sifat bikumul ardo fa idza hiya tamur. Coba kalau orang iman seperti ini itu kan ambek pangeran sungkeman tenan. Ya Allah, matur nuwun cek iso ngaji. Iso tangi, matur nuwun cek iso tangi. Iso ibojo matur nuwun bojo kula roh sasarane. Sak nganti ngamuk tangga seputih Gusti. Itu kudu syukur. Nak bojomu njaluk dhuwit ke njaluk terus matur nuwun mboten njaluk tangga. Isine koyo apa nak njaluk? Ngamuk kowe matur nuwun, nak ngamuk tangga isin koyo apa? Berarti mestinya bojomu ngamuk, pinter terusno. Lho kok iso pinter Mas? Lah iya, ngamuk tepat sasaran. Jan omah iki ra duwe dhuwit mergo aku ya terusno. Iku bener ngamukmu. Wong di bojo pinter kok ngeluh. Paham, rungokno tenang. Jadi zatun itu cara bahasa Arab, zatis sod bumi itu potensinya memang. Terus tamur, iso melumer, memang wis didesain gitu. Coba bahwa bumi itu ada magma, ada ini itu. Tapi Allah mengingatkan terus di surat Al-Baqarah, amin tuman fis sama ayyak sifat bikumul ardo fa idza hiya tamur. Dielengno terus. Air yang tiap hari kita minum, Allah ngelengno. Qul ara'aytum min asbaha ma'ukum ghaurun famay ya'tikum bima'in ma'in. Mestinya meskipun sekarang air itu gampang, tapi kata Allah, saya bisa tahu-tahu membuang air itu. Terus air itu kemudian hilang, tertelan bumi. Faida apa? Terus famay ya'tikum bima'in ma'in. Lalu siapa yang bisa mendatangkan air? Jadi dunia yang stabil ini Allah mengingatkan berkali-kali. Nah, tapi wong gak eling peringatannya Allah. Akhirnya sing dianggap penting itu pejabat, relasi, mitra. Akhirnya Allah ora tau disebut. Ya wis akhirnya sedunia ini ngendikane pangeran, nak aku ora disebut ning bumi, akilukum ila nafsikum. Urusan dunia tak pasrahno. Akhirnya wong kangelan, mergo urusan ora diurusi Allah, tapi diurusi diri apa? Sendiri. Akhirnya wong gawe rumus. Pendidikan dia rumus, tiap ganti menteri ganti rumus. Presiden dia rumus, ganti presiden yo ganti. Perlu kartu siji apa kartu KTP gue ger. Lah misale bener sing kartu telu, sedurunge ana kartu telu ya wong wis mangan. Sing bener kartu siji sedurunge iku wis mangan. Dhisik endi wong makmur mek kartu iku. Jare wong sing wis makmur, kowe urung presiden aku wis sugih. Jare sing melarat. Ya tetep melarat. Akhirnya, oh tetep Allah sing ngatur dunya Allah. Tapi tetep aja golput ya, maksud kula tetep. Artinya negara itu urusan kedua. Pertama tauhid benar. Lah nek tauhid wis bener, kamu milih sesuai sing diperintahno Allah, ya sesuai nurani masing-masing. Yang penting ora sesuai order masing-masing. Ane guyonan Gus Dur paling masyhur. Gus Dur guyon paling masyhur. Dulu ulama-ulama itu ngendikan al-hukmu yaduru ma illatihi. Hukum itu berputar sesuai
alasan. Sekarang al-hukmu yaduru ma'a ujratihi. Hukum itu berputar sesuai upahnya. Guyonan paling masyhur yang antar kiai itu al-hukmu yaduru ma'a illatihi, itu yang benar, Pak. Tapi sekarang al-hukmu yaduru ma'a ujratihi. Sekarang upahe piro terus wani piro. Itu musibah kena sono al-hukmu yaduru ma'a ujratihi. Dieling-eling. Jadi kalau teng putih-putih kampanye. Lah tentang la ilaha illallah ki ngoten. Kowe nek wis mati, iku kanca ya ora ono, wong tuwa ya ora ono, anak ya ora ono. Sing ono namung Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kita harus ikhlas ngamal krana lil. Ki ngandalo kanca ora ono. Anak bojo mlayu kabeh ya mayafirul mar'umin akhi wa ummihi wa sahibatihi wa bani likul limri'im minhum yauma idzin sya'nu. Kita hanya kembali ke Allah. Lah nek kembali ke Allah kok kowe saiki ngamal demi manusa. Terus manusa itu sapa? Ketika itu tidak siapa? Itu harus dilatih terus sampai Anda ikhlas. Dan ada ikhlas itu dilatih sampai tahu ikhlas. Pisanlah tahu ikhlas itu selamat. Dewe ulama-ulama kowe ning donya swidak tahun kok tahu ikhlas pisan tok wis cukup. Tapi yo angel ra karuan. Lah carane ikhlas piye tak warai lali wis ngandel. Lali ku ya lali. Kok ikhlas. Ini masyhur, bapak sering cerita. Yen guyonane mung bapak kula, mbah kula ngene keluarga lah. Mbah Maksum niku abahe Bali Maksum Jogja niku santrine kathah. Ketemu kancane. Ya kanca nak utang jangkar. Sum, gayamu jog santrimu akeh kowe wiridan. Isin to mbek santrimu nak bersalam langsung mlayu mergo santrimu akeh. Iya pertama isin, suwe-suwe lali. Lah pas lali iku aku ikhlas. Jadi pertama kan ape ras wiridan kan isin ditulis santri akeh kok langsung melayu. Kedua yang mungkin izin, suwe-suwe kan lali. Pas lali itu ikhlas. Kayak ngaji ini kan pertama ngaji, suwe-suwe kan lali. Pokoknya anggar wayahe ngaji juga kitab berangkat. Pertama kan gak, kamu gak akan perhitungan. Itu orang ikhlas. Nah lali itu ikhlas. Momennya ra paham, tambah ikhlas. Kan gak dikarep tuh. Jadi utama ikhlas juga duwe. Jadi eling-eling ya, jadi barang batil itu ora tau wujud. Kayak loro tambah loro 15 gak tau wujud. Yesus pangeran ora tau wujud, Lata Uzza pangeran ora tau. Jadi wis dimaksud napa? Qul ja'al haqqu wa ma yubdiul batil wa ma yu'id. Jadi barang batil ora tau wujud. Maknane nek sing nganggep wujud akeh, tapi hakikate gak tau. Gak tau. Paham ya? Jadi kok wow 1 tambah 1 kok 12 itu tidak pernah wujud. Lah sing wujud hak namung Allah Subhanahu wa taala. Dadi nyaman. Lah mulane nek ana salah dawuh Nabi, umpama aku salah ya salahku dhewe jare Kanjeng Nabi. Umpama, mesti Nabi tentu gak akan salah. Artinya ngene, nek ana salah ya salahe wonge, wong barang ya kayak tadi. 1 ditambah 1 itu 2, benar ya? Ditambah 1 tambah 1 4 itu ndak ada. Tapi saya ngomong ngono iku ono, misale cah cilik. Ngarep matematika salah. 1 tambah 1 ditulis 4, utawa ngedan ditulis 18 malah. Paham ya? Jadi artinya ngene barang salah ora wujud, tapi wong salah ku pirang. Tapi nak barang ya tetep ora wujud. Paham ya? Jelas ya? Jadi kok coba bantah aku, tapi wong kafir kan kathah, Gus. Lah iku wonge, nak kekafiran itu ndak ada legalitas bahwa Yesus Tuhan, legalitas kalau Lata Uzza Tuhan. Legalitas kalau api itu Tuhan, matahari Tuhan itu nggak pernah ada. Statusnya matahari selawase lalat tetap makhluk. Tapi yang menuhankan ada. Kayak 1 tambah 1 mungkin anak kecil nulis 4, wong edan nulis 18.